Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutna salam kahin bol e. Pathen kathangvah in, kagel lou beh a phat neihinpeh uvin, kigotna jong kanei pon, ahivang kalungthim a tulai tah hi kamit kasina in amaho hi kavetna ahile, i Pathen hou adihlou jeh a ichan gei iphah uve ti chu kaseina ahi. Ajeh chu thil khat hi hung dammo le, a causes um ahi na. Ipi jeh a hung dammo ham, dammo lou e. Nupi khat chu asunga dam theilou ahile, aneh chu check ngai chu. Nupi kon khat in malcha ha neh a neh, ahivang pastor ho tao sah sah jeng ahi ne. Chubang chu kei, itobang pastor a pan sanga chu suspend che ding kadei thei lou. I dam nom a le chun damna ding chu bol ngai chu la na. I nam u jong dam ding ti le damna ding chu bol ngai. Hoi nge ti le damna ding chu i neh hoi ngai, good diet pha i neh ngai. Mi hon asei in kei hi, na gollhang lai sang na hoi cheh cheh tin. Kei jong kakiging mo na hi, ajeh chu. Ka gollhang lai chu kadu du kaneh ahin, tua hi kadu mo mo kaneh ahitai. Ipi a kadu mo mo kaneh em tile, kadu mo ahivanga, hoina thei, thaona thei, halna thei, hatna thei kaneh. Isai bung 55 chang 3 kaneh lai tai kei hin. Apha pha neh uvin, ti ho hin. Numei tamtah hin figure asem sem, gym a che che jeng ahivanga neh akhel lou chu. Langkhat ahung them le langkhat hung bohdoh hi ti tobang chu. Eiho hi. Hoitah, hoidoh jong kium lou na. Hoi di bol jong le kim, akim don a chu kichai doh loi kium ahi. Kagel a le, i Pathen hou hi, Pathen hou le hen. Adihtah Pathen hou, hoitah hou nam chu boi ngai lou ahi. Yes, Israel te jong kha boi teng le Pathen hoitah in hou teng le Pathen in anam u kha semphat ji. Eiho hi gasei ding haosa jong houvin kai jou lou. Gam aboi popo le haosa jam masapen a pang ahi chu. Guwahati a jong haosa hung jam lup phat phat kaja in CID report a ko, report a pen. Iya, so. Chuteng le gam aboi popo a le, nam sung aboi popo a le, miching mithem jouse kiselna ding hol masat kit e. Keiho loi bola kajam lhom tile angol a kijaona lai. Pastor jong aching dom dom hi min khopi hoilai lai adal he kati na. Eilou chu buffer zone a kivah le le chu. Kan kote di pho pho na va kathi di chan ahitan. Kium thim in galjam nei hi kati na. Kin galjam kiti chu kangai a kangai tai chu. Kaloi ho khat in lan chin ba de jao ra de. Ei jao de tholak ba ne kati. Kahung potdoh e kati. Ei chu Exodus a khu potdoh kiti jao ja khu. Israel te toh kitu teitei kagot jeh chu potdoh ti pa ho kala. Na. Hijeh chun jam chu kangai nom lou chu. Jam iti teng le thil khat ikichat jeh a kijam ahi na. Hijeh chun Christian te te kichat ding umlou. Ikichat diu chu kichonse khante ti vang khu kichat ding. Kibolkhel khante. Kinekhel inte. Ti ho khu ikichat diu. Adang kichatna ding umlou ahi. Mi hi thi dinga kigot nai le, imacha lungkhamna ding umlou. Tua jong ithi nom lou jeh uva hi, hospital kidal kidal hi chu na. Kithi nom a le, bai a bai chu. Ithi ngam popo a le, gal jong lel ding umlou chu. Mi hi, neocha kijong le, athi dinga ikipe doh le chun, alou jeng chu tun tekah khat ni neocha kai vanga, time bomb khat pong kiti Sekmai lang jon lang, meilhou jam jam jeng ding chu, jam jam jeng ding chu. Ahi, athi dinga kache ta jeh chu ikichat diu ta chu. Ihin nom jeh uva kichai chu. Kithi nom le kati na. Kahung nia chu mi khat hi suicide bol chu. Train in ata. Kaloinu toh kaimut nom behseh mi thi lam jong kahet lou. Adan chu pung 3 hi delay ta chu. Mi khat ata kha e. Jong chu vena le. Hiche nu chu. Numei ahi tiuvin. Kunja he nam jipan nabol genthei behseh jong chu hing nom ta ha suicide abol jong hi maithei hin na. Ti chu chomcha kaga seiyin kakipah in phat neipeh u. Kei kadin doh popo le mi lungkham a chu, ajeh chu kaphat mani sot ji chu. Alona ji kahet lou bei thusei chom hi chu. Mi kon khat kihon sei di het lou. Kei a hi sei di hi tam val behseh a, sei chom pa het lona ji kahet lou bei. Kaloinu in, Reverend Khaizakham ho khu kivet nati. Ken, Khaizakham ho ve hin Bible in Khaizakham ve nati poi, Jesu ve nati. Ai ta sa pan sa. Inumei ho jong hi, jipa hoitah dei umlou chu. Mi ji khat deicha, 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 vun te. Amapa le phatah tah pa sa lou na. Ahi, tuin ka he jong hi dip cha ta chu. Mona dam mona ka dip cha kit ta chu. Kei in seilou ding kasei, sei ding kasei chu, ani nia. Seilou lou ding kan sei kha chi. Ama in phung min ho jong pha hih in, nam min ho jong sei hih in, adan chu. Harmless tah in kisem in ti chu. Kei la kate, hoilang lang kata khai tam, hoilang lang. Abang le nupi ho kata sit, abang le pasal ho kata. Chia hi kei hi, Shaktiman a break kisu lou tabang a khu, ei gel e kaloinu. Aman bon hoitah a eisin le, kei a pastor numei, pastor numei ho hi. Pastor pan lecture bol pen ajinu ajao le thusei noh pha jeng chu. Ei chu numei hon achite ho chan tho jeng chu, ta ho chan tho le kichat thei lou ai. Tunia hi ka kichep dan hung kisu lou le he chong na ngoh diu ahi. Pi jong le Pathen thu a lut tau tin. Tuna ka sei nom effective worship. Thil jousen effect nei ahi. I thase jong le effect le na le ne. Ka chapa lianpa kha thase mong mong e. Tana iti thase nam te le, he pa, thase jong hai bai ai he ati. Adan chu amai mana jo dan chu. Na. Ka gel gel. Ama sei jong chu. Chihna lut a chu. Chang chu kikhol khol a tou thangai mena so ja pu doi mai thei. Idea hoi dan chu kati. Koima jo che poi chu te ti. Chai don jong kilungle le he ti so. Pai lou hi le he ti so ma. La tho do jong bai lou, lekha sim kipa bai lou, tao i go jong le bai lou ti so. Ale bai lou pen pen so so kit ja so. Langkhat a sei la gal jo hi kit so. Na. Tai tai. I chate i vetna, i jite i vetna, gamsung i vetna, kipa nei dum talou e. Nupi khat in ka chate ka vetna le, taona jong ka tha sin, me jouse ka tha nom tapon, ka lung akham e ti chu. Ale, na chate na vetna lungkham le vet da jeng tong oi ti le. I cha i ja ve lou a ki um thei lou, khuti le lungkham kham jeng ta. Ki e. Kei jong ka in mei kihal, akham kham ana ana kisa doh. Langgol a, boncha mei lhon. Ipi ka suhset nam la ka hen kichepna nei uve. Tarik 8 9 hitam khat a chan hal uve. Ale mipi ma hin WhatsApp YouTuber ho jong athanop dan chu, kei in kihal chu athanop dan chu, tutu hi Reverend Solal in kihal pat ta ahi, ti chu. Mi chu in kihal a kimin pha lou, kei min khal khat, Reverend Solal in kihal pat ahi. Adan chu BP stroke in thi hen ti nei. Na. A chu, cha ka geldoh khat um a chu ke. Kei hi bol a nom tah kisem ka him, ti le vannoi leiset hi asoh ding mong a koi chu. Chule ka in jong chu, Reverend Solal in ahi tia in so ko na sei khel chu. Ken ka in ka thin su nia hui kei in ahipoi Charisma Cottage ti chu. Ahile veng sunga nupi hon Charisma ti chu film star nu khui lou mo ti ki. Eimi ho hi i ngol dan dan u hi. Charisma jong chu film star dan i het nalai chu. Ipi nam ti le Greek pao het lou jeh hi kit chu. I boina jouse vel le thil kihet chen lou, i het chen masanga kisei sei jeng chu na. I nam che dan momo hi kati. I het chen lou chu. Lampi a i che teng le torch light i det na le chun kiboi lou chu. Muthim nuai khui va le le kiboi boi jeng chu. Abang le go to kilou, abang le pat to kilou, abang le song to kilou. Chulai vang a go thet ta i ka chut la chorot ati kit na. Hitabang khat chu hi. Tichun ka in Solal in a kihal e tia ka gel a chu Solal in ahipoi Pakai in ahi. Ahi chu neh gu kineh a kisa lou ahi a khu ka lungtheng sah a ka sei chu chu Pakai in ahi. Na. Ka in a kai ta BP stroke a thi ho sese khu a in a BP a thi e. Pakai in hile thi lou de. Na. Leiset chunga hoitah in gel ta nanga khat cha um lou. Psalm 24 verse 1 khu vet nai le. Koi khat evangelist pastor Solal a cha khat aneh sah mana chu kisong ta ana. Ama sei sei ngai dia chu i gel loi mai chu. Kei Pathen lungsetna Kukite a cha khat cha ka neh lou e. Aneh dan a thip a ka thip ahi tai. Pakai a cha ka neh ahi ke. Sumi a lang pa jong la Haggai bung 2 chang 8 in sana jong dangka hung kei a ahi ti e. Isaiah 49 in pisem, verse 21 a, nang le kei jong hi Pakai in ama dinga asem e ti chu Pakai a nalai. Genesis chapter 2, verse 7 te, ta i hainau hu jong hi hoi lou e. DM College ka kai lai a professor khat ka ni le. Ei matric kum li kisim ahi a chu professor ho toh kikina thei chu. Question kidong ding jouse jong kihe ta chu. Ama ken answer ka pe lam ho open in kitolu a ka fail ji thu a. Kei jong chun idea ka nei chu. Ahile, college professor pasal asei chu. Mihem hi oxygen a hing ahi ti chu ken ka nop lou e. Mi chu huia hi nai la thisa kha jong to kua, hoitah cycle pump kibang la pak, pak, pak kiti le hung hing ding ta. Na. Ken ka sei chu oxygen may support. Na. May support our breathing na. I hai hu chu oxygen support nante. Ahivang oxygen never give life chu. Oxygen in hinna pe poi ta ka ti ne chu. Ahile, kaneh lai le, o, professor pa jong, a ulsa kai di chu nei chu. Na, nervous ti ahi chu kati. Ipi nam tile hoitah kigel ahi chu. Takin kasei chu, mi hijat hospital a thi chu oxygen cylinder kikoi a, thi thouthou chu ipi ham tile, oxygen chun hinna apepoi. Ama haina chomkhat kithopi e kati chu. Student ho jouse chu, kahung doh chu, bula, oi poi ta chu naneh lham. Min exam nabol teng le, mark napeh da le, ipi ti dam tin. Thil neocha cha hi Pathen ihou uva ahile, adihlou khat isei ngam ngai chu. Hijeh chun effective worship kiti hi. Ahivang sei chu, hilai mol a jong hilou, na. Jerusalem a jong hilou, ahou tahbeh ho chun, lhagao le thutah Pathen ahou ding u ahi. Hitabanga Pathen hou ho chu hi Pathen in ahol ati chu. Na, hitabang worship chu, hitabang Pathen kihouna, hitabanga Pathen hou ho chu, Pathen in agelkhoh hi, ahol ahi ti chu na. Mi hi Pathen hol kium a, Pathen in ahol um ahi chu. Jonah khu Pathen ahol lou chu, Pathen ajam a chu, ahivang Pathen in ahol chu. Eiho lai, Pakai, nei mangchan, use me, Lord. Wonderfully, kiti, kitao tao jeng ahivang, thilha na man man jeng chu. Tua jong ve ta, Lamka langa Pathen hoitah ihou le, kaose pung jeng ahi chu. Kaose tamna khat a kache a, nei pet uvin. Deacon ho kichat dan chu, acha jong guhthim a thao. Kot a khao a hon u chu. Anam jao le hung boi ding ahi ti chu. Chuphat na hi, kot jouse kahonsah, window jong kahonsah. Hoitah kaneh. Pulpit a kasei chu, tuni lha ka asa neh akidang e. Atui dan, athin jong atui e. Agil jong chu atui dan kati khu. Kachil jong kaga vel jiji hi chu. Ijeh chu ahah dan in neipan uvin hatui jouse kakhet lha de kati chu. Kaose ho thilha ho hi, lhagao chan ngailou pi chu, telsing lungkhoh tah jong ape ngam lou ahi chu. Nahet diu. Chule eiho lah kaose lang ho jong hi, kaose lah jong, kaose meidoi ho ahi chu. Kukite lah kaose amai le ibola biren ape lou ham kati chu. Ibola sana jaova tuni chan gei a damsel ham kati chu. Kaose chu mong mong a le ibola Arambai ho ngailou, chala Arambai sese pat dinga Kuki Women Society jat nam khat isol le kichai. Hia, ithusei ho hi, i Pathen hou toh, ithusei ho hi, kitoh gam talou chu. Na, Pathen hou kiti hoiya kipan ham, personal relation a kipan ahi. Pathen pa toh hin ikihou thei teng le, Reverend Chungthang in athusei laiya, kasumil lou khat asei chu. Thadou speaking ho hin Pathen nahou uvin, Pathen in nahoupi pouve ati chu. Nethei a. Solal kei hi Pathen kahou lou pi chu, Pathen joh eihou chu. Pathen thangvah in um hen. Ahi chu vele chu nungah khat chu ahoi ahile ahou ding kichui chu. Gollhang jouse khu mobile number ahol chu. Nungah hijongle chun koima chan a number ahol lou ahile. Hahsa hita chu. Nadinmun chu hah mong mong. Medical term kisei le ICU a landed. You are landed into the room of ICU ta chu. ICU a lenglut tabang nahi ta chu. Hia chu Jonah ajam ahile Pathen ahol chu la. Tuni jong Pathen hoitah tah in hou leu hen. Pathen hou ho chu Pathen ahol ding chu. Ken Hindu ho koma kasei chu, nangho Pathen hi nahol a, nahol doh lou phat na, Pathen toh kilou dom le kisei uva nahou e kati chu. Ye nahi hai kati chu ken. Ye murti hai. Na, bol sakta nahi hai, kar sakta nahi hai. Tumne banaya hai, ta ka Hindi jong kahet behseh lou chu, ahivanga chu kham kham a chu kakhet khet lam jong ngai ngai jing hi chu. Lam, a leiset chunga hi, Pathen het kiti um a, Pathen nei kiti um chu. Eimite Pathen het, Pathen het te lou piu chu. Kamin a kikou kanam mite, ti khu Pathen in ama hou dinga adei ho khu, ami a sem masa chu. Adam le Eve ibola Pathen asem ham tile, to have companion with them. Amaho toh company hi ding, kivop dinga Pathen in alhonpi chu. Veta lou Bible sim leu chun, with kiti athupi chu. With God kiti hon. Na, and God was with him. Jouse chu Pathen toh abol jouse lolhing e, Jesu Pathen toh kilhah kang poi chu. Joseph eiho banga preacher hilou pi chu, pastor hilou pi chu, evangelist hilou chu. Ahivanga Pathen hoitah hou jeh chu, a Pathen hou chu, the whole Egypt chu effect abol chu. Pathen thangvah in um hen. Tun ken evangelist ho jong kasei chu. Evangelist a napan le, na preaching chun na life affect abol nam kati chu. Na thusei hin na life affect abol nam? Na, eiho loi khat loi kilam, kilam jeng chu, hallelujah, amen, kiti chu. Isa jo jong kg lhing lou chu. Kilam, kilam in ibat jong kidon lou chu. Neh thei a kasei chu. Kilam, kilam in tin office in bale sum ha ni a kine chu. Tang Pathen hoitah kahouve, iti lou jeh uva chu tuna kani lei thu kisei chu. Tua internationally a eiho hi, imin ikithan nau hi, ahatna kithang lou chu min narco terrorist ahi. Eimite lah dunga Assam lah dunga kimandoh ho jong hi, lou toh kimat tha chu. Ivaichat jeh a Pathen kihou thei lou chu. Saikul langa Reverend khat in thu ana sei chu la. Ivaichat behseh le Pathen akihou thei poi. Ajou jou asei chu. Vaichat hi adihtah sei dinga navaichat kisana Pathen toh na, Pathen nahou thei lou le, nahou nung le iti Pathen nahou dem kati chu. Hou hi, Pathen houna problem jo chu. Taivang in le lou hung kihal le, Kangpokpi a kahung jamdoh til uva nupi atao jouse chu, kap puma tao chu. Pakai! Ti chu. A grammar jong dihlou, imacha dihlou, a tone jong dihlou, a solfa jong dihlou, ahivanga chu, amo ta jeng chu. Hiche chu natoh jo chu. Ila. In kichai ta, lou kichai ta, sum kichai ta, akichai lou khat um a chu. Pathen toh kakiguijopna kichai lou. Pathen toh kakipachatna kichai lou. Pathen toh kakinuchatna kichai lou chu. Thil jouse akichai dinga Pathen akoi chu. Ama leiset pumpi chan jongle hen Pathen in namang e tilou chu. Ajeh chu leiset thil ho abon a chan thotho ti chu. Hijeh chun, hilai mun hilou, hilai mun hilou tina ahi chu. Molai jong hilou, Jerusalem jong hilou, ahoute lhagao le thutah ati chu. Number one a kasei nau chun, Pathen hoitah nahou ahile, na life affect ding chu. Chu kasei nau chu. Hijeh chun, worship is lifestyle. Tun tekah na, aji jong phatah tah hou lou chun, iti Pathen kahou e ti ham kati chu. Atehpi jong phatah tah hou thei lou chun Pathen kahou e ti, iti nati u ham kati chu. Inu be hoi ho vela chun. A memsap ma hoi le, a sarpa sanga, a memsap ho ho ha ahi chu. Thilha hol hol ngai lou chu, memsap ma hoi tai vele thilha kimu hi chu. Hela ma. Athem kasei chu. Atehpi toh kihou thei lou, atehpu toh kihou thei lou, a insung lhang toh kihou thei lou. Vela chun tuna i nam u hi, i min mai mau, i nam min jeng jong hi, min akidah chu. Kuki kiti ding jong thasetna um chu. Hia hi nam min kikhelna khat office khat um le kei vang number one a queue a ding masapen a kapan ding. Amasa khun masanga kadin ding ta chu. Ahi chu min, amin, anam min jong akisonpi, anam min jong kitona nei, anam min jong hatna nei chu. Naga chu Chandel langa khat akisukha le Nagaland lang ho jong nasa chu. Nagaland langa khat akisukha le Manipur Naga hon nasa thei chu. Nam sentiment jong anei chu. Hichu hita lou jong le Muslim te hatna chu Pathen ahouna uva hat chu. Jihad atiu le thi ngam jeng chu. Jihad atiu le a jihad chu kitona u chu. Ahou chu kitona u chu. Ahou chu ahatna hi chu. Ahile Christian te ti dan a Pathen ahou a hat chungnung Pathen kihou a. Hibanga i hat mo ham ti chu hoitah a kagel lai le i Pathen hou ve kisuh ve kati chu. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in hou ding adei chu number one. Hou kiti hi ti chu khat len ding khat neo ding tina ahi chu. Tua jong ve tang vaicha hon ahou ho kija chu. Ahou ho hin vaicha ho kinoise kit chu. Vaicha thim khat nunga le hou dan u kikhel jeng u khala. Ila. Pastor Sulal lama le mi jouse chun. Oi, pui ta nung ha. Aba, i tu khu la ngai te le che jong he. Ima jong hello ai dan dan mi jong hou hou vin tin. Ti kit tho tho chu. Chu ta. Double face nei chu. Pathen hou ta te ti lou chu. Ka lah uva neopen khat na bolnau chu kei nei bolna ti chu Pathen thangvah. Iti dan a hiche hi tuchan ka het thei lou ham. Worship i bol uva la i sah u chu Pathen hou ahi nai. Ahima vang true worship kiti hi na life a reflect ngai chu. Pathen thangvah na. Maicham a thil na toh ding jong le Pakai sona i hilou chu na kichampi lou kom. Na kinahpi khat toh chun settle bol masan lang, hung kicham masan lang, chuteng le na thilto ding chu toh na ti nai chu. Ipi seina ham tile, every human relations affect relations with God hi chu. Pathen toh relation hi, every human being leiset a cheng jouse, i relation pa hin, i Pathen toh relation affect chu. Hallelujah. Itobang a chu Korea ten Pathen ahin hetphah uva, Japan ten amaho hi ahing changchang a ana go uva, ana hal uva chu. Amsterdam a gajao pastor khat in asei chu, Billy Graham hung dingdoh in, first day ni chun, "My dear brethren in Korea, why don't you forgive your brethren there in Japan?" Japan a nasopi ho, ibola nangaidam dia uvem? If you are willing, please do stand up. As Korea ho chu kap pum in ahung dingdoh uvin, Japanese ho touna mun a ahung dingdoh uvin, ahung kidel tou ve, kikoi vai le Billy Graham thu sei masang in Pathen akipah tan revival ahung lhung tai ti chu. Eiho tuni chan gei ngaidam da lungthim jong kinei lou, mi ngailutna jong kinei lou, imuda diu tamtah kilamdoh doh jing chu. Ki Naga le Meitei ho Pathen kathangvah chu, amahon 93 a Naga hon in kap le hung kito. Kho neo chacha kho hung lendoh. Hijeh a kasei chu, hoitah in nei kap nalai uvin. Phatah in nakap le keiho nei kap tup diu ahi. Na, hoitah in nei kap uvin kati chu, amaho jong ching uvin tin eikap talou. Ahile bana Biren hung ngol kit. Ken vang chu Biren hi direct ong kati chu, Tamo Biren kati chu. Kalung jong se chu. Paite Kuki kaboncha kei Vaiphei le hung jamdoh u si, Vaiphei chu Kuki ni, Paite chu Kuki ni ta. In halto chan u la vo kati kati. Lamkai kikhop u chu gimnei chu kati. Ahivang ken gal kipat na kasei chu, Kuki thu nasei popo le hung kitomo diu ahi, Kuki nasuhging lou ding. Khai khai ho insung mi hi ve, inkoi hi ve. Kuki jong seilou ding, Chin jong seilou ding, Mizo seilou ding, ihi hi tante. Solal chu solal ahi ngai, ama ama hina chu pan ding ahi. Hijeh chun nomenclature nasei uva le boi ding te, in sei kit u le boi ta. Eimite kitona pen nahet uvem? Lekha them hon seiteu, khulanga hon ahe hih uvin, nangho athem lom sei. Eimite kitona pen seiteu ipi ham? Ha? Ikitona pen u ipi ham? U Go jong chu kasun thim hi a, dictionary khat abol doh a hetlou lai chu. Ama dictionary le eimite dictionary kitoh lou a hetlou ahin, oimo pou tina. Ikitona pen u chu kitomo ahi chu. Kito kiti ibol thei lou beh u chu. Kasei tah chu la Christian hina ikito diu chu la. Ahi chu mihem kitona pen, vannoi a Christian te tabanga kito dim lou chu ipi ham ti. Christa hung a hi relation jouse hi Jesu Christa a khat hisah dinga Pathen in achapa ahin sol ahi chu la. One in Christ. Jesu Christa bou khat kithei chu tunin. Tunin hoilai a Pathen ihoukhom chu. KWC a damlou khat chu, nang dammona nakilah lut thei tam? Mi vaichat khat chu nang vaichat condition a numa napotnat thei tam? Hospital a dammo khat jong chu nang dammo tabang nakigel thei tam? Chule nam langa ilanga mei kihal teng le langa nang nakap thei tam? Khulanga mi khat akisukha le langa namilhi pot thei tam? Hiche chu aum teng le Pathen kipah ding. Biren jong hi eiho melma hilou pi chu. Ipi na badal ma in le lou ahal chu kholou pi chu, in le lou kiti chu lamdoh kit thei chu. Kei ka in kah vang vang Pathen kathangvah chu. Santing chu in kote Paite ho nahal uva chu Gangte ho kipah tah, kipa thu seiu chu la. Santing ahi tapoi, vamting asoh khel e ti chu. Na, la, kasah dan himhim kha diklou ahi ti chu. Na, kasah dan hui diklou ahin, sah phat ding kati thotho ahin, ahal vau le, ana vahse le tiu chu. Kei kache a chu, ana, hoitah a nasahdoh kit tau chu. Leiset thil ho kiti chu, mang jong le kholou pi chu ama vang, i life hi transformation kikhel ngai chu sopite ho. Hijeh hin tunia hi kagel a le, Meitei hon eibol jong langkhat a inam u suhtup chu. Indirectly a, nasatah a isem phat u chu Pathen thangvahna. Chule anina, ibola gal inei nei uva mi neihahdoh chu. Iti dan a gal inei nei jiu ham? Kei vang a main cause hi, i Pathen u hi adihlou jeh kati chu main cause. Ahi chu mihem jouse kitona dinga Pathen in introduce abol chu achapa Jesu Christa ahi chu. Jesu Christa itahsan nauva hi ikitoh theilou chu tai jong. Gaothu isei jongle kitoh lou. Konkhat a kithin le akithing lou sesen ilungdong. Lou ha. Lamka lang mi khat ajon lele kit lung le iboi kit tau na. Nethei a. Kei jong Lamka lang hon achal eitiu chu la. Achal khat akhong in, vo Solal um thim o, akati le, athip chet e, ti. Kei a chu kalung hang kasei chu la ken. Eden honna theiga nen, Adam le Eve chu kikhel tan, ahivangin van Pathen in Adam chu amin akhel poi. Hoiya na um ham Adam ati. Lamkal hon ngampi la, solal a chal ta kamin nakhel u chu. Pathen toh nakimuto teng namai kha diu ve kati. Na, i Pathen hou dan u hi kati. Hijeh chun Bible in, lhagao. Hijeh chun Pathen hoitah houna ding ahi, Pathen lhagao puihoi kingai chu. Rom bung 8 verse 14 in. Na. Who are led by the Spirit of God are children of God, ati chu. Pathen lhagao kai ho chu Pathen chate ati chu. Aumdan chu Pathen cha, ilai a kai jouse Pathen cha ihi vale, min ihil ngai lou chu. Pathen chu ilamkai pau chu. I director pau chu. I counselor pau chu. Ka pengthah nia pat a ka kiletsahna kasei poi, koima chan solal hil kha lou pi. Pathen ka thangvah chu. Ka pengthah thah chu, kanu oja kapan chu. Kapa oja kapan chu. Hepa na pengthah tam kati le. Ipi ham pengthah ta. Van gam nalut, nalut lou ding nahet tam kati chu le. Kithi lou lai, iti lut, ilut lou ding kit. Phalsa le pastor hi chu. Tangkhul lhanga pastor a pang chu. Ahivang ka pengthah phat na chu. Ipi kamu ham tile. Kapa hin ABC jong ahi lai ti chu kamu chu la. Ka taopi le ka milhi lou ngai chu. Ipi pasal pipi, kikap ma deh du dam. Nei ti le ipi nabol doh dam ati chu. Ama chu ken ka vetna le lhagao lama chu athi a kamu chu kati. Hiche puldona chu kahung tao, kahung tao le Pathen lungset kapa hung peng ta. Kapa kiti a neo a pat a ka kiti a bol lou chu. Tangkhul kho khat toh kijep to uva, pumchanga vet thei talou po mai ta chu, kanu nasei chu, amilhi jong adoh he, akap pui, atao pui ti chu. Nasa la um tile, nahi dam ati chu. Ale iti dan a, tao jong natao pon, nasa na jong kimu pon le, Tangkhul ho vet mai na, ti ding chu kathang atom e ta, atho jeng chu. Tangkhul anoise dan chu kati hi. Tangkhul vo me na, nai kiti dam a ta tho jeng chu. Hiche thong kho pau chapa chu kai chu kei. Kani a vang ahi. Jangsil 99 kap chu. Kapu te ho chun 100 nalhun le phalou ding, najeh ding ti jeh uva chu 99 chu jangsil kap angai chu. Kapa jong chu vet nai le, lekha them hih jongle, Pathen in apeh sakap themna chu master kai chu. Jangsil kicha lou, sai jong akap chu, tiger jong akap ahi chu. Tahi sakap pa, chapa chu nangho nakap kit chu tahi. La. Hijeh chun leiset chunga hoitah kagel lai le ven. Kapa jong chu vet a, apoi dan chu. Pastor a napang, evangelist a napang chu ahivang a chu, pengthah chu nahet lou chu. Hiche a pat a chu ken evangelist ho kahin koi a, loi le pai kanei ho hi, kahin pui kapa toh kathou. Evangelist Lalkhosei kiti Chongloi chun. Ni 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 thum ahin toupi le kapa hi hung pengthah chu. Apengthah nia vet tang kahin seinom chu. Pathen hoitah lhagao va, Pathen ahin pui a, Pathen amu chet phat na chu. Aneo a pat a, akichen tilou na pat a kanu chunga, abolkhel jouse chu akihet in tin. Kanu koma ngaidam athum chu, kapa kap khalou, Tangkhul ho najeh a malhi jong pon lou chun, kanu kenga tua, naocha kakap ahi chu. Hijeh chun, milou chal, kipasal sa, pasal mama jeng pa chu, atui banga lhop vel uva kanu kenga tua, kanu keng, sapte lou a kanu keng jong chu, asop kit nalai chu, nal kasah dan chu. Non, bingchop jong nadet thei lou kapan, kanu keng achop ahi chu. Hijeh chun ipi jeh a hiche chu ham tile Pathen thu chu hung lhung ta chu. Atahtah Pathen lhagao puina chu hung chang ta chu. Chule ilah uva kavetna hile huhhingna thu ipom dan jong ken dihlou hinte kati chu. Mi khat chu pengthah le humility nei teitei chu. Humility neilou pastor, humility neilou evangelist, humility neilou leader. Tong inam hi bola boi jong, haosa le Pathen hou louva. Kuki Inpi ho kikhom uva, assembly a kichai teng le, nilhah le khamphi la ju don theina gal lai chu kasei. MLA nei hovin, meeting anei uva kichai teng le, ju sana don khom u chu. Hichu chu hinalai chu, khuti le inam u aboi ding mong chu la, Pathen lhagao vin eipui lou piu chu le. Pathen eipui lou chu. Isai bung 54 chang 13 asei chu la. Eiho khang thu asei chu. Even your son will be taught by the Lord, ati chu. Nachapateu jong Pakai in nahilpeh diu ahi, ati chu. Sopiteu, lhagao a hi Pathen ihou teng le, Pathen hi ijakai eihil e, eipui e. Tuni jong insung kahepoi. I Pathen hou hi. Pathen toh, ima jouse Pathen toh related ahi teng le aboi poi kati chu. Mi jo hon jong Pakai mina, hoi ta kei cha. Mi jo khat na ka upi jong chu, hiche hi Pathen geldohna nei a, avaisa khat na Pathen geldohna nei a, hahsa khat na mu Pathen geldohna nei a. Ahilou le, gentheina na toh jong Pathen geldohna nei a, na vaicha Pathen geldohna nei a. Hiche chu kasei nai chu, hia chu Pathen tahtah ho ho chu amun in apu poi kati chu. Amun in apu lou chu. Churachandpur a taona mol tamtah asem uva chu, atao ding umlou chu. Atao ho sanga taona mol tamjo ta chu. Tana kidang chu. Bible in taona mol asem in tilou pi chu. Hilai mun a chun kikhom atilou chu Pathen in. Hia chu tahtah a Pathen ho chu mobile worship chu. Lampi cheh pen a hung kitao thei chu. Gal a gol ho koma tao ji kahil chu. Gal na kap pan in taona pum in, Pakai nei panpin, Pakai nei panpin, Pakai nei hatsah in, Pakai hatna neipen, Pakai meichang a kon in veng in tin lang, kap jong kap in lang, na jam lou vang, taona mang hin kati chu. Pathen in ajam ho panpi ngai poi. Pathen bel ho panpi. Pathen a kisung in kap. Na nungchon le Pathen pang lou din, na machon le Pathen pang din. Lhagao a jong nungchon ho Pathen ahipoi ho hi. Malam no Pathen ahi. I Pathen ho hi mobile hi de. Lampi na jot pen a, mi kon gari atol ding le, taona mang lou a gari atol ngam lou chu. Gari atol pet a Pathen ageldoh chu. Train atou pet a Pathen ageldoh chu. Dukan a tou khat Pathen hou chun, iti dan a dukan a chu khamna thei joh thei ham? Ibola tamul ajoh thei ham? Ibola talap akoi thei ham? Ibola khaini ajoh thei ham? Khuti ahile houin sesa Pathen hou ahin, a life a chu Pathen hounu ahina pa chu hoiya kilang am? Daniel ve ta. Shadrach, Meshach, Abednego, mi li ahi. Effective dan dan chu Babylon gam chu amaho li chu mi jouse het ahi. Effect anei ahi. A Pathen hou chu mi tamtah asukha chu. A influence ahat dan chu kati. Daniel chu ve ta. Sakei Pakai le luna, Sakei Pakai anei ding umlou chu, ape lou chu. Pakai na kap asip jeng chu. Ipi ham tile, Israel mi ahi chu, Pathen mi ahi akisonpi dan u chu. Babylon gam chu milim hou gam ahi chu. Agam kikhel ta, kol le vai lah te tao te tu la um a. Eiho kon khat ni Delhi gei le ichonna chu. Guwahati le ichonna chu. Village a iche le umdan kikhel na. Mihon ihinkho akhel ahile chun, hoilai tah chu Pathen ihou nau hita ding ham? Hia chu Pathen hou kiti hi. Naneh pat jongle, nadon pat jongle, lampi a nache pat jong Pathen hou ahi. Imit sin khal khal chu Pathen hou hilou ahi. Yo, IM in mobile ministry kati uvin. Tunin Pathen thu hi mun khat a pulpit seh seh sei tauvin, houin seh seh hin Pathen thu hi stuck ahitan, Pathen thu hi spread ngai ahi, Covid tabang ahi ngai, infectious ahi ngai. Hia chu minu khat jong touna mun, Korea te khoi bola, tuni chan gei ana tohna chalam te. Pon khong nu, na pon khompi ho jouse Pathen a puilut chu. Tia tia kasei chu. Ahiloule, dukan a tou ho chun, dukan a hung jouse chu, nasatah Pathen thu aseipeh chu. School kai ho chun, iti dan a nang hi, ichan gei nalolhin nam atile. Because I pray to Jesus, Jesu koma katao ji ati. Hia chu, lekha themlou jouse chun Jesu Christa chu angaichat tah chu la. Hilou ham? Eiho la chu houin hi, houin hi kikhen popo le, ini lui dinga kigosa jong kihoi chu. Hilou ham? Pakai Jesu Christa min kataove, amen. Tile, ile, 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 ilui, ilui kitoh chat chu. Adan chu amen kiti hat phat ahitai, tina dan hi chu. Neh thei ahitai, tina hi chu. Pathen hou, true worshipper, Pathen hou kahi ti, nache chena kol in jong amu ngai chu. Jan hin, Nemi najipa thu aseiyin kakipah lheh chu katupa mi min chu. Tai Sikkim a um ahi. Ama jal a chu noi langa officer jousen, jusen jukang adon talou chu. Don hih in ati lou pi chu. A life as reflection api chu. Don hih in. Ahile PSM ju don lam pa sa seilou. Katupa mi min chun health important ahina pa chu. Anoiya sepai jouse aseipi chu. Na, neh le don kiti, i hel a toh kha ahi. Apha pha neh uvin ti chu man preaching abol lou vang a chu. Christian khat ahina. Aloi hon don lou la man don lou chu la. Babylon gam a hung che chu chu. Daniel te holoi chu min lengpa nase milim masanga nadilsu diu hi. Adilsu lou tapo po chu meidil a, mei lhum a kile lut ding ahi ti chu. Amaho chun lengpa lunglhai sanga, Jehovah Pathen lunglhaina pa chu gel thupiu chu kati. Sopite ho, Pathen hoitah ihou uva ahile, nakoma khat jeh a chu najachat ngailou e. Tai ho la khat ijachatna lama, officer khat atou mana, isei ding jong kisei theilou. Kithing pai pai nervous. Kei jong Pathen kahet masanga chu mi meidoi tah kahi ne. Jan a thim popo le jun tha ngam lou kahi. Ka im jeng a pohkeh deh deh a khovah teng le, lhingsetna jun thapa kahi ne. Ahivanga kahung pengthah a chu, God is Emmanuel, Pathen chu kache chena, kavah vahna, ka um umna, eiumpi pa Pathen ahi. Hijeh chun gal laitah a, Churachandpur lang hon hilai a, lamkai ho pastor ahin kou uva, hilai a hung tao ding ahi. Pathen o kijahna mun tan asei u chu ken biblical ahipoi. Pathen chu Emmanuel ahi. Hallelujah. Hoilai mun a jong, twikhanglen noi a jong, omnipresent ahi, hoilai mun jouse a um ahi. Mun khat specific aumpoi New Testament. Ahouten hilai a, khulai a, hilai a, KBC a, KCC a, du da ti ho, Samaria le Pakai Jesu kihouna toh kibang. Ila. Tua KWC bol a nasatah nom ham iti le, lai a hi denomination thu nasei lou. Hichong hi adih behseh hilou lai chu, Kuki hina kihoukhom hina lai chu. Kukilogy jaona lai chu. Kukism. Na. Ila ha. Alai a hi Kuki lou hung kai thei kit lou ding ta chu. Ila ha. Hitabang Pathen hou chu Pathen adeilou pi chu. Group khat kisem a Pathen kihou. Group khat kisem kit a Pathen kihou. Lamka lang ho kaboina u hi ipi ham tile, Bible them tapon ministry abol kit chu. Nia tia. Kei jong hi kathep lou jeh uva, kalungthim a kilang lou chu, ministry bol chu. Na. Ahivang kasei nom pen tah chu, any ministry kibol jongle, houbung in support abol ngai chu. Church base hi ngai chu. Kei kahi mi jong church base chu Pathen natoh dan chu chu. Pathen in mi phang lou a, abol khat cha umlou chu tuni. Nang le Pathen nakihouna pa hi suhdih ngai chu. Na office na mun a Pathen nahou a. Na. Mejoh ho na mejoh nauva chu Pathen hounu nahina pa hi mihon amu ham kati chu. Effect ngai. Christian kahina pa chu mihon hoitah a het ngai chu. Paite ten nasatah a kihilna nei khu Dongjathang te family khu la. India gam a dinga tribal a gasei dinga chu aminthang pen hi chu Dongjathang hi. Ama minthanna chu as a Christian a minthang chu, IAS ahina jeh a minthang lou chu. Thutah. Na. Thutah kiti na het uva absence of lies hi chu. Jou pang lou hel a kiding pa khu thutah ahi. Jesu Christa khu full of truth ati chu. Hia thutah nahet diu ahin thutah nachamlhatsah diu ahi ti chu. John bung 8:32 na pha chu. You will know the truth and the truth will set you free ti chu. Thutah nahi teng le ipi nanei ham tile hansan nakinei chu. Bolkhel inei tile kimeidoh chu. Ahile tuna kasei nom pen tah chu. Igam u ipi bolkhel a ijao ham. Meitei le ibe te hon ibola iti muda ham tile, eihon isuhkhel jeh a, gal ibol jeh a ivetda lou chu, igam nei hoi val hi chu. Canaan gam Pathen apeh chu, na. Canaan gam chu khoiju le bongnoi lonna ahi, atuni chan geiya hi. Canaan gam a Israel te alut uva pat a tuni chan geiya hi, adou diu hi, um um jeng chu, ahi chu gampha, hi chu gampha. Gam hoi hi chu. Kasei chu la nungah hoi khat neite insunga chu kholai leng ding tam ahi chu. Ila. Numei aneh na nen chu le thokang vaise hon conference abol khum jeng chu. Akibah dan chu kati. Ithil neina po chu. Ken mipa te koma kasei chu. Nang nakitah na di ahile, neina kholai leng ding jong nang tabang hung leng de kati chu. Ju don sava, lekha kap nei ahile, neina leng ding chu nang tabang mama hung leng ding e. Tua kei jong Lamka ka um chu. Pathen thusei kai a chu, thusei ngai ho chun kaina hung kholai leng chu. Ahivang kathusei deilou ho na, so chu hung leng kit lou chu. Mi chu kibah pipi kimi chu. Tun nupi khat chu vohpi koma khun galum le, vohcha jong imu lou ding, chu ding lama imu lou ding chu. Ahi chu amani kibang lou chu le na. Vacha lai galen lou, vacha leng ahi chu. Ipi nam tile vacha toh kilo lou ding chu. Ama vang vakhu kisuh thei hen lang le vakhu la hu nom tah in kaneh thei ding chu. Tuna non Christian la ilhah ma na ding khat me chu. Amaho chonna akichon lou jeh chu. Amaho neh akineh lou jeh chu. Hia chu Rom bung 8 chang 12 chun Pathen in adei. Lhagao a Pathen ihounau chu ipi ham tile Pathen a dinga kipeh thengna pa hi chu, kipeh thengna. Nati pumpiu Pathen lah thei dol tah, lunglhal theng tah bangin kipeuvin. Hichu nalung uva Pathen nahounau ahi ti Pathen thangvah in. Tuni minu mipa tamtah in Pathen hou chu ipi toh ipol uvam. Mi kon khat in, New Lamlen a kama pat a nupi hon eithei dau chu. Pastor Sula jong neh le chah ngen asei in. Nupi khat in eisei chu. Hoilai mong mong khaini neh lou ding kiti kisun am kasim doh ahi ati chu. Ken hoilai mong mong kisun ana neh uvin ti hoilai kisun am kati chu. Na. Ahivanga Bible a kisun chu la. Rom bung 14 khu sim a le. Chang 7 chang 8 na ko so, 7, 8 khu i vet na le. For the kingdom of God is not of eating and drinking, but of righteousness, na, peace, joy in the Holy Spirit, ti chu. Chang 8 na chu, those who serve, verse dang, those who worship in this manner. Pathen lenggam chu neh le chah don ahipoi ti chu. Ahile eimite thi tamna pen u hi, neh le don a thi tam pen ahi chu. Chalona ji het lou hi, neh le don hi kit chu. Lol kitim lalna. Na. Malcha, bethu, nga-ui, na. Eiho dinga chu favorite jing chu. Bethu na duai le neh jong khu. Hoitah neh thei chu. Ei chu government sa hung doh ahi a khu. Malcha va neh themkhat i so be le jing chu. Neh thei a. Anam anam chu, a ui a ui chu. Pathen chu theng ahi chu. Peter a khun un la khan chu sa theng un ati chu. Pathen houna dinga hi, Pathen hou sanga thenna thupi chu. Sum a thenna, numei a thenna, tahsa lam ngaichatna thenna. Thenna kiti chu separation chu, separation chu, kikhen di chu. Von i sop teng le anen a len lha chu theng kiti chu. Von kisom le anen che che li te theng kiti do. Niseh Pathen houna va hi, Lhagao Theng in abol hi cleansing chu, suhtheng nei chu Pathen thangvahna na. Hijeh chun Daniel te ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho chu, alhah ma nau chu ipi ham tile, amahon, Egypt mite bol bol chu abol lou chu. Egypt mite don don adon lou chu. Egypt miten aneh neh neh lou chu, hallelujah. Eimi ho ve ta, Assam hi sot pi na kikhel nau, Assam hi son ko a lai le na lai. Eiho i kilhep nau chu Mizoram ka che na le pastor hon jong ko a lhai bou e. Pastor hon alhai lou a kho lou hinante ti. Pakai Jesu bol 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 di chu. Pathen hoitah i hou ding le Jesu bol bol i bol di. Apom e tiu sin khut dam u ti Jesu bol bol bol. Ale Jesu na bol la chu koi a jao am? Khaini jao am? Jesun Galilee vel a churup a chep a hung valot mo mo. Ha? Pakai Jesu le seiju ho koi a kihom e tum lou chu. Mizo la hin lang, Kol la hin lang, hoi la hin lang le, Jesu Christa chu ka pom chu ken. Ahi chu Bible in sei khu la. John the Gospel 12:26 na khu ipi sei. He who serve me must follow me, ti chu. Keima kin bol, langkhat a, keima eihou ho chun, kei kanung a jui ding, ti chu. Follow me, must follow me, eijui ding, ti chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen hou ding tah hi ve na le. Iti pum hi Pathen a pe ngai chu. Ka kengto a pat a ka luchen gei Pathen ahi ti u sen khut dam u. Ka kengto a pat a ka luchen gei Pathen ahi. Pathen ahi. Paul hi seijui lah a nunung pen ahi vang ama hi aminthang pen a kahe chu ve, ama na ha man pa hi for God. For a ha man chu. Hin hi Christa ahi. Thi hamphatna ahi. Kei dinga hin chu Christa ahi for God. Colossia kho Ephesians tile bung 1 16 ma kho sei chu la. Mit a mu thei hen lang van hen lang loi ne na hen le ipi jong le aboncha kei aman ama dinga ti chu. Pathen ahi chu. Pathen ka thangvah e. Tuni na keng jong Pathen ahi chu. Na khut jong Pathen ahi chu. Hilou ha, na neh jong Pathen ahi chu la. Pathen a ding ne tong o. Pathen a dingin don tong o. Pathen a dingin. Pakai a dingin kua kalhai e um a. Pakai a dingin khaini ka ne um lou e. Vele chun neh tha thupi chu Eden hon jong he kipal masatna pen hi neh e. Hilou ham a. Neh thupi dan hi kati e. I neh hi ngai chu. Neh thupi dan hi Isaiah themgao in apha pha neh uvin ati chu. Eat whatever is good. Apha pha neh uvin. Apha chu neh ngai hi sopi teho. Damna dinga apha neh ngai. Hoina dinga apha neh ngai. Tuna i ding ho vel chun. In unaopa u Paite pastor khat in houlimna, Manipur a flood um jou a houlimna nei chu dih chu. Phai a tui hung len pan ta, tui na chu nikhat la kem ding ahi. Ama vang Churachandpur a drug tui len pa hi iti le kem ding hitam. Gal a hung thim ahile, tua khu Churachandpur a khu koima chan a in a dalhah thei talou chu. Ka chenna Molnom a khu koima chan jan le in a dalhah thei lou. Pastor Letkhogin in jong hi nivei a chom u ta chu kun da. Chi ka gel a le i gam u sung u hi ve tang. Khamna thei, khamna thei, khamna thei ta chu. Ahile Noah khang lai chu ibola sumang a, aneuvin adon u ni chu. Noah khang lai chu aneuvin adon u, kichen u, kichen sa u tile mihem chonna chu immorality sang val ta chu. Salbung leitol lai ta khu, lentol a khu. Sun lai changa 12 vel a chu gollhang khat le nungah khat. Sei ding jong jachat um e. Ganhing banga chu leitol a chu umdan dihlou tah a umkhom lou ni. Hichu chu nachanu hisah tang, hichu chu nanam mi hisah tang. Van Pathen hichu chan vet ding le chun eiho hi Christian nahi, kacha nahi, kami nahi, lhagao mi nahi, hiche pan Pathen hou kha dih nai ti dam kati chu. Hallelujah. Jesu sopite tunin, koi a nahi, Pathen a nahi. Pathen a nahi le Pathen a pen. Kasei nom pen tah chu tunia. Na in a nanei u sing nanga hile boi di chu. Gam jong hi Pathen a hilou a boi kati chu. Tunin Kukite hi, Kuki nam ahi a boi kati chu ken. Pathen nam ahi teng le boi lou di chu. Pastor hi jeh a boi chu, Pathen mi teng le boi lou di chu. Evangelist hi jeh a boi chu, Pathen mi teng le boi lou di chu. Hichun kagel gel a le, Pathen in, ama hi kami ahi, ati ding pa ho, ama hi kadei e. Pakai Jesu chu ve tang a noi langa baptize abol a, Jordan a baptize abol a, hiche kachapa deitah ahi, athu ngai uvin, ati chu la, ama thu ngai ding chu Pathen in vannoi leiset mi challenge abol a, athu ngai uvin. Achunga kalung alhai, athu ngai uvin ati chu. Tuna, Pastor Sol le kacha deitah ahi, hichu kahol e. Nang neipachat diu, mi neipachat diu, thupi lou ahi. Ama hi kami ahi. Ama hi achunga kalung alhai e, ti chu. Ahile ban hi vet le, vantil hon la asah chu pen, lei chunga alunglhaina mite la cham leng ahi ati kit chu la. Ahile la acham nam thei lou ahile chun alunglhaina mite ihiuve ti chu, hoi ham a proof chu um talou. Insunga apa lunglhai a achate chunga. Achate chunga anu alunglhai a le chapang vangse khat cha kahet lou. Kaloipa Lalboi te na ka um in, achate gollhang asana sang thei ahiuvin, ahivang pan kangkhen sa thu asei le achate khu leng jal jal jing chu na. Hiche chapang chu vangpha lou le koi vangpha nam kati chu. Eiho a chu le tamjo hi thinglhang maite le le chu. Minu le mipa chu ichate soh a kipang chu. Jingkah le matah kithou a cha kihompi, lupna chunga kitha, achang chu ikoi nailou ahile lunghang kit nalai chu. Good morning iti jong kisei ngam lou chu. Ichate kichat tho jing. Boi, thoi tam nao. Ti chu na. Thinglhang mai khu vele chu, aneo sese chunglang hom in tin, alen sese anoi nungpi na kimu chu. Kipulal kei chu hita chu. Hitai ve ta. Kachapa lenpa ho neo lai. Katho le, lupna chu lunghang chu. Vo hepa. O ngai ai sei le ja thei talou chu. Vo hepa. Hung kitho ai chu. Ahi chu kei, Pindoh la kei kamasat vanga, hindoh la chu ama len jo chu. Chua chu ken, vo hepa, kati le sa chu. Hung tho, chi vang he val mong mong ai tai ti ve tama jong. Sa chu na hung tho ai chu. Na. Kachate ni, mi lah lah, kahina nasei lhon e, ta hi da lhon dong o. Inong sei di, Kuki kihi ja sei di kihol hol le chu la nang. Sei ding nei pe pe le kasei dong kati chu na. Vele chun tuna. Ta insung vang iti chamna um ding. Mouvin atepi lung atua. Chan anu le pa lung atua. Leiset chunga idamsot na diu chu nu le pa sei ngai ngai chu la. Kei mo thi hi ve tang hoi ta kai a chu. Ephesi bung 6 chang 1 khu kapen tha masang a akona jang a kajui e chu. Kakiphat seina hi, kaphatna kasei. Pan khat ni tou thang ho le kiphat sei, akisam poi ta. Tou thang a ni sim ngal ngal lou jo kisei lou le kati. Kaphatna kasei. Ipi nam tile kapa in football kakichep lai ta ho. Kamin hi Kho Khuken matric kasim a chu kakah chu. Kho kangaida behseh na. Kapan alunghan seh le kamin lhingsan a Soholal ati a chu. Alunghan na adailhah na dinga Kho Kho kakah lha chu. Keima veto power. Achu matric a pen a Solal tai he chu. Tua hi kathi jongle Solal a kivoi ding ta chu. Kho Kho kajoh doh ta chu. Ai pi haosa ban kipang lou Kho kati a. Kho hi kada. Imin a Kho ja ven lang, a Kho momo kicheng hile kituh lou chu le na. Ta sitting in a kichen phat na chu Kho Kho kala doh. Chu kapan eikou chu. Alunghan seh le Soholal eiti chu. Hijeh a chu kagel a le. Hiche Bible chang kahin hetna a pat a, leiset chunga naphatthei a, nahinkho sotna dingin, nanu le napa jabol in ati chu. Tuna ivet na le insung uva ichate avel a chun, anun acontrol jou talou, apan acontrol jou talou. Hiche chu iti Pathen lunglhai dem kati chu. Family jenga jong taokhomna um thei talou chu. Nilhah seh a kikhom thei insung hi Guwahati a kihol le tamlou mai thei. Nilhah seh in kaji kacha toh Pakai Jesu kivel a, la, bukong cha bangin kakigol uvin, mekong bangin kakigol to chet uvin, Pathen kathangvah uve, ti thei uve, nilhah seh in Pathen kengbul a kakikhom khom thei uve, ti chu majority hilou ding chu. Guwahati a hi. America te boina khu ipi jeh ham itile Pathen houna ding phat anei talou. Aji houna ding phat neilou. Aji toh time spend abol khom. Acha toh phat anei talou. Hijeh chun America se chu. Los Angeles, vannoi leiset a nopsahna minthang pen. Tu chunga min akah vam. Akah vam jou a tui in achup kit nalai. Eiho jong hin ahin bol nalai ding chu. Ibe te ho kaga cho ahi chu. Non highway na kiletsah piu. Hiche na pride nou le Pathen in pride jouse angaina asuhset ahi. National Highway jouse Pathen alunghan teng le aboncha keiya mun in akai mang ding kati le, amavang pastor khat chun, "Oja, adugumbadu haigunune," ati chu. "Haidaba yade nakhoise," kati chu. Ta chu kasei chu. Atah bang a Kohima langa ahin bol ta chu. Chomkhat chu landslide da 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 ti chu. Ichenau leiset imacha hilou chu Pathen alunghan ahi. Jesu sopite, i life u hi Pathen hou a thupi dan chu chu kasei nom e. Ija chate nanu napa phatea nahou ngai. Youth ho jong napa hoitah tah nahou ngai. Nanu hoitah nahou ding. Ipi jeh ham itile, hichu Pathen hou ahi chu. Pastor khat hoitah, jana neitah eikihou jong chu Pathen houna jao chu. Tua mi min chapang ahi ta chu mo hou hou vai le Pathen hou atoh kha kit ding chu. Ila, officer khat jong pastor khat chu, to chu houin sunga hi sum pe tamtam khu i ol len ve to. Na, kei lamkai kapan pan na sivin to jong kasem, jong kasem pat, pulpit jong hoitah kasem. I so si si khu, asem pha a, asuse de pa na hi ji chu na. Jesu ve na le Pathen hou kiti chu ipi ham tile, pulpit na thil khat nape jongle, mi nahet kho ngai lou chu, Pathen hou nahi a le Pathen hetna bol ding chu. Ila. Kohima langa mi khat asa hi nehsa, asa hi nehsa pan a chu ipi asei em tile, oi pu, nataona nin sumil lou ding ti chu. Asa hi kan be ei chu. Melset dan chu kati. Vanga jong kilou, mulau jong kilou, asa khat hi nehsa, asa chu i kan ahi chu. Athu chu agi agi chu. Kamo kong neisa ham, nataona jouse nin geldoh na dinga neilou sasa, asa kana vah, kana vah ahi. Nang ko, nang neh ding mong mong kana vah ahi. Ahivang nasumil lou ding chu nataona chana. Asa hin geldoh ji nei chu. Asa jouse kigeldoh le iti kah chu Pathen a kitong ding tam kati chu. Evangelist hi pan a pan hi asa nehdoh hi sim a sim jou talou chu. Ahile New Lamlen a hung a. Lampi a kakitoh lhon lou. Nagaland mi hi jong kihelou chu. Salam kabol lou jeh a chun alhase chu. U Henjakai Sirima pa koma khu, asa na kinehsah lhon a. Pastor Sul jong chu kiletsah dan. Ama aveng uva kache phat in salam jong ibol poi ti chu. Chuphat na chu U Kai chun phone bol in lang themkhat lhamon in a ol lhase de ti chu. Kei jong chu kakisih leu chu ka asa neh chu. Chua chu, U Kai koma chu phone bol ngai poi naseipeh in Sam 24 chang 1 khu ahet lou hinte. Lei le van a sunga thil adimset na kikoisa boncha Pakai ahi tile achang jao lang. Ha? Achang jao chu la. Hoitah in nahil in kati chu. Amanu chu acha vah dinga Pathen anganse, kei ane dinga einganse ahi. Aneipa chu Pakai ahi. Acha neipan kei sol ahi. Kapa acha chu achapan naneh lou koi naneh ham kati kit chu kalunga. Ju don hon man naneh a. Khamna thei non man naneh a. Ju tah me va le kei chu le Calvary a kon kai chu la. Hoitah kaneh ding mong kati chu. Kiphat lam lou in. Hijeh chun Sam 24 chang 1 khu hiche nu chun acha vah nu hin abaihat lou ahi, a Bible chang chu ana pen u Kai kati chu. Akalse thip chet ahi chu. Ahi chu YouTube ma ja phat uva khu, tua vang acha inehsa ho jong aha sei talou chu. Hung phadom ma chu na. Inehsa jong le, abana katoh ding sei talou piu chu na. Acha nupi ho jong ti chu chu. Taona nin sumil hi, nin geldoh in ti chu. Mo hi theilou chu, ipi ham khat nabol ngai chu. Miriam jong chun Pathen a kipumpi chu la. Gimnamtui chu Pakai Jesu chunga asun lha le, hiche nu thilpha bol hi kipana thupha kiseina jouse kisei tha de ti chu. Jesun asumil theilou khat abol chu. Asei uva le Bible them hon, kei Bible them kahi pon, themkhat kahet dia kasei ahin. Ahe hon asei ahile, kum khat kiphah na ahi ti chu. Pakai Jesu chunga thao asun chu. Pakai Jesun kisumil lou ding ahi ti chu. Tua jong mi chun thil, i chunga hi thilpha lentah khat abol ahile vang chu kisumil lou chu. Ahivang i chunga hung thilpha bol ahivanga, na taona chan a nin geldoh in ti hu. Na sei chai le kisumil ta chu. Ne ding khat na. La, ahivanga tua Guwahati a pat a Aizawl ka chena khu ticket kah le chu na, ticket kah nu chu kisumil kit lou hile chu. Ni sumil del in ti jongle kisumil kit lou hi chu. Lo ha. Tuna Jesu Christa i sumil thei lou nau chu eiho dinga kipumpeh chu la, hallelujah, achaina kei chu. Pathen Lhagao va, Pathen i hou nau chu Pathen a i kipehna pau hi chu, hallelujah. Pathen a i kipehna pau chu. Ale i peh u chu ipi peh dam jeh le Pathen asei hi, Pathen i peh mama hi, i peh diu ahi. Tuna ka nei jouse Pathen i peh ahi ti jouse na khut dom diu. Ka nei jouse Pathen i peh ahi. Ka nei jouse Pathen i peh ahi na ti ngam. Ti ngam kit talou se. J.M. Pao pun thu khat asei. Ka lhagao hinkhoa ka machalpi tah khat asei doh chu. Chongthu Centenary a. Hitia asei J.M. Pao pu lhagao mi ahin. Nasatah a ken jong ka kipapi mi khat ahi. Hitia asei man. Centenary a chu mi tamjo chun ahaimil mai thei chu ahivang ken ka lungthim a tuni chan ka thi thei talou Pathen thu hung lhung pa chu ipi ham tile. Pathen in na peh lou ahile kilah hih nati chu. Pathen peh lou hin na insunga koi hih nati chu. Pathen peh lou tamtah na nei sangin Pathen peh khat seh na nei chu phajo ahi ti chu. Tichun ka lungthim a khet kei chu. Hallelujah. Amen. Chai, in lentah na sah doh Pathen peh lou ahile, asunga nomtah na chen lou di chu. Sum hah tamtah na mu e, alampi dih lou ahile, nomtah na man lou di chu. Ahi chu Pathen a peh jouse, apha dinga peh chu. Ahi chu Pathen peh jouse good jao chu. Hia hi haosa khat in, oi pu, Genesis bung 1 ka sim ahile, kani apha poi, ganja apha poi nati hi ka pam e. Genesis bung 1 ka sim chai ken, asim chai khun apha behseh, apha e ati e. Iti bola pastor in kani phat lou, ganja phat lou na sei em kati chu. U, haosa kisung khat, jainga po pe hung ding doh chu. Sanpi pua. Kua lhai kit nalai chu. Thil khat ka doh lai ai pu. Na ho lai hon thu na sei val te tu ve ti. Hung ding doh. Ipi ham ka sei val ti. Pathen a sem jouse apha e, bola nahon apha poi nati ham ti. Cha chu ken kasei, he pu na sei chu ti e, kani jong apha na pha, ganja jong apha na pha, apha na pha thei ve, apha lou hi nang na he kati chu. Tua ding pa hi apha lou kati chu. Ipi nam to ganja jong, aphungin case a utin, nang jao dan lang vet thon. Ju jong khoi ei jao lou a le apha na pha chu vet thon, kikham lou he le hi. Na, apha na pha hi. Lou jong apha na pha hi. Ahivanga, misuse a kibol ding le khat cha pham lou. Chemchang apha na pha hi, mi sa na le pha lou hi. Nep tang kati le. Kati, nang na seipi chu ti, ti ja ja num ta chu la, ta to vai ta chu. Na thei tuna hin kho vai. Asa Pathen ipi hi, Pathen in neipe nati chu. Hallelujah. Kasei nom pen chu, lasah theina Pathen ipi. Thusei theina Pathen ipi. Kisonna dinga ipi vai poi. Mi phatchomna dinga pedoh dinga Pathen ipi chu. Abraham. Tuna aphalou jouse hi Pathen pe lou. Apha jouse Pathen pe. Hallelujah. Bible in asei chu Pathen apha chu, aphalou apeh lou hile chu. Psalm 34 khu vele chun verse 10na khu, sakei bahkai gulpa gilkel adang cha in, Pakai hol jing te thilpha chan lal nei poi. Atile Pathen apeh chu ipi ham, thilpha chu la. Hallelujah. Chule haona jong hi Pathen apeh teng le Bible a khu Psalm in asei chu. David lengpa koma Pathen asei chu. Na, the blessing of the Lord brings wealth, and he does not, enduring wealth, ati chu. Hallelujah. Pathen phattheibohna hung teng le aum son in, alhouvin, na, he does not add trouble to it, ati chu. Pathen in ahin peh la chun boina le hahsatna aum poi, ati chu. Tunia mi atamjo taona hi boina le hahsatna ho toh neichom khan in tin katao ve tiu sene khut dong. Boina toh hahsatna toh neichom khan un. Tao sene khut dong vo. I taonau dihlou jong kasuh dih nom e. La. Nupi khon vo Pakai. Lungjin na la khoisatna jouse toh neichom khan in la Hepa. Lhepna meipi jing banga hung hi o, mihem hinan kathoh jou lou ding neichom khan in lang. Nei jong nei neisah hih in lang Pakai. Sot jouse a kon in neiveng ben neihong bil in lang, neikoi tup chan in lang. O Pakai, ta taona nei chu. Amdan chu. Navang aphai kati chu Pathen nataona sang le amen nati masang nathi teitei. Tuna China jong Naga gal jong kichai lou ding, Meitei jong gal kichai lou ding. Vannoi leiset a kichaina ti chu gal hi chu fire gal a kichai ding. Pathen thu na sei chu. Kisum khat na ding um lou chu. Pathen in vannoi leiset boina tu isum khat niu chu ithi niu chu. Athi ho kho ve ta. Iti kai ama boi ta lou chu. Ama hung kinu am. Athi khat hung kinu hel. Ti le, mi u se jam ti chu la na. Pathen in vannoi leiset boina toh chom khan ta chu. Pathen thangvah un hen. Hia chu tuni lhagao le thutah ho ho chu. Atahsa ti pumpi u hi Pathen lah thei dol in ape ti chu. Pathen a lah thei chu itobang ham ti le Pathen pe mama ahi chu. Tuna phalou hi Pathen in pe lou chu la na. Chu Pathen pe tang lah lou ti chu. Kani hi Saikul lang hon soma khat ape u chu. Hia khat kg 10 lah u le kg 1 ape chu. Na. Ahile nikhat chu ka houset na ahile pastor pa chun, "Oi pu, tua nani anchang jong hi kani sum a kicho ahi," ati chu. Nang na jao tai tiu chu. A Saikul a anchang hoi u sim kani sum a kicho ngen ta chu. Na. Na thiam. Cha so mo hin. Asei chu. Huta na sei mong mong le, phai langa anchang nan kipo de ti chu. Saikul langa jouse hi kani sum a kicho ahi ti chu. Kani kicho a, soma khat kipe a kicho ahi. Houin a hoi jouse ho kani sum a kicho ahi ti. Kani sum a kisim chu. Kani kisai chu. Lam. Ahivang Bible chu sim le chun, Pathen phattheibohna sum ahilou jeh a tuna i sum nei jong kipana neilou. Panna bei a kichai chu. Phai a in le lou i ha, ahung kihal ho jong vele chun. Neh gu, chah gu a kisodoh in chu Bible in asei chu. A in ting chu mei in akah ding ati chu. Imphal Valley meikhu ita in ho mei ahung khu na hi, ken mei lho ka ngau lou. Jucha ne tu la na, phai le jucha mei a kilhu na, jucha ho sese hung jam doh hu. Che ta ho ka mu chu. Na, ipi jeh ham ti le, in le lou i tun uva ahile bol a, phai a na kitu ham, kei jong leiset chunga ka bol khel pen hi, mei lho leikai a in ka tun chu chu. Israel te, Pathen in ibola Egypt a puidoh ham ti le, mi noiya khosa u chu Pathen apoh lal chu. Ka sei nom chu last a ka sei hi ipi ham ti le, soh khat chu Pathen ahou thei lou chu. Soh dinmun a Pathen kihou thei lou chu. Chule soh le Pakai pa ngaina kihou lou chu. Tuni vet ei mite tamjo hi chonset soh hi da lai jeh Pathen toh kihou thei lou chu. Chonset soh a kona i hondoh na diuva Pathen in soh hi kit lou hel na dan soh, chonset soh a i pan kit louna dia Christa in eilhatdoh chu. Galati bung 5 chang 1 na. Soh hi kit lou hel na dia ti jong chu. I vet na le tunin, vaicha he ta, genthei ta, service bol ta, na tolop a certify ta, na chan chunga lunghoi ta, na nei chunga lunghoi ta. Chule Pathen in eipeh u khu, Kuki len ta, i pen uva ahile, hiche len a khu, building i tun diu chu. Guwahati a flat so sese jong ahithei le, gangtah in kijoh uvin lang ka khun, i tun u ngai chu. La khu i tun uva ahile ta hi, bang jouse bullet proof a sem ngai chu. Gal kiti chu eiho dinga kichai lou ding chu. Gal kichai tai. Ka ngai da. Ging da kisei be jong phai chu. Gal kichai tai. Mi khat in doh chu Lamka langa kho, Pathen lhagao a idam mo tah tan. Ahile mi jousen la khuti tahsan tan, Pathen lhagao um de. Hoiya Pathen lhagao doh. Pathen lhagao chu mi sunga lutna direct a mi kamang lou chu. Mosi Pathen mipa chu polanga Pathen um a, Mosi toh kihou chu la. Chuchu chu Pathen ho. Kei ka sunga, sola sunga Pathen hung lhung in lang, Pakai pi nati. Ha? Chuchu jong le mi nang walai mu nalai ji chu. I sung langa Pathen hung de Pakai nung na sasa nai mo. Na dam dam nam. Hello. Sei boy, na pa mom. Ha? Ka lungdong chu. Gabriel vantil na hung e, ti Gabriel chu mi sunga lut kit chu. Ken Gabriel le poi thilha e kati chu. Ahi chu mi sunga lutna thusei chu Satan tailou, nowhere in the Bible. Bible a hitabang chu lhagao ve direct a lutna mi kama thusei lou. Themgao jousen, thus saith the Lord, Pakai in hitin asei e. Athu jah pa, Pathen a kona jah chu information ape ve, hiche ho prophet kiti chu. Tuna keiho jong hi prophet kahi u chu ipi ham tile, Bible a kisunsa, kiseisa, Pathen thu chu kapoh uva, nangho kaseipeh chu, najah uva natahsan a nahinkho kikhel chu Pathen lunglhai jo. Hallelujah. Thu na ja ding, na tahsan ding, na jui ding. Chu Pathen lunglhaina. Chu Pathen i hou hi. Hoitah kei cha, ka gel a le tunia hi. I feel nau chu chu hi. Lhagao le thutah a. Amen. Jou le nal pang lou hi la. I kiloikhomna vang hi, jou le nal a i kilhep u chu. Tah WhatsApp a jong hi mi khat a jou jou a sei, mi jousen a tahsan kit. Na. Hello. WhatsApp a gal sauna na sat da hon. Bol tha de. Bol tha de. Valley a jong, thinglhang langa jong, tham tha de. Sepai ho gal kap a pang le chu kangkhal noi a nom tah a sei hi chu. Ken tua hi tha masat pen hi Naga jong kaisa lou, Kuki jong kaisa lou. Kangkhal noi a gal kap sese hi, kap li masat de kati chu. Na. Achaina kasei nom chu ipi ham tile, asei dinga Pathen in akoi le sei ta. Vaihom dinga Pathen in akoi le Pathen vaihom ta. Na. Eiho chu government service jong bol ding, langa jong preacher hi ding, kidei chu kati. Guwahati hon nabol nom u long so chu. Office langa hoitah sum ne ding, langa chi teng le, kisutheng sana, ti di si deu chu. Pathen adei lou pi. Office a kitah tan tong ta, kichai ta. Joseph hoitah kitah ta bol chu la. Potiphar in neipi, agavah lutna. Laivet mi neilutpi de ti la kei tabang thil mese chu kabol. Pathen douna kei kachonset lou de ti ta chu. Ale Joseph chu ve ta Pathen in sangtah tun chu la. Joseph in pulpit a thu seina ja kha uva. Hei, kaho kave ngai uvin. Kasei sei ngai uvin, ti lou chu. Aba Joseph jeh a chu Israel phung som le phung ni chun neh le chah aneh jeng chu. Eiho khat kei le phung som le phung ni hung a, kasei lou ong, kamang kasei a pat na chu naja tauva. Hiti kha khan te kati lou ong. Ta chu ibola chu najong sanpiu na kaka hoi ong. Nanaopa ken kasei lai a chu ibola nei joh doh vai ta nei bol u ong. Joseph in Pathen ahou chu akicheh dan chu, kei hi Pathen in, hiche laiya eikoi hi, Israel phung som le phung ni ho, kei laiya, avah dinga kei tun masat e ti ahet chu. Pathen thangvah nom e. Nang jong nabol ding chu chu la. Tia kha nang no ajam masa nei va, ajam nunung hoitah najen diu chu nakin u chu la. Mi ham ta kei jong kang jam bal no, ajam masa senior nei u chu la, junior ong la hoitah najen u kichai. Yo, chai ta chu kisei lou a lei thei. La. Ajam hon, ajam a kilungset lou le koi kilungset doh. Kei ajam lou kahi a he, ajam lou ho kalungset kit chu. Ale Kangpokpi langa mi akichat ajam la, support mi a KNT a kadin doh chu. Kichat kiti hi Pathen a kon ahipoi. Lamka langa hon, gaochang hon asei chu na. Ni nga sunga thisan hi, lui tabanga long ding ahi. Kami kasa ti, thina thisan chu kave ngam poi. Anti dan hi chu. La. Kami te, kasa te, thi le man chu, kave ngam poi. Anti dan hi chu na. Ai, Sapormeina, relief camp chu mi jam chai ko jong chu kichai chu. Ibola kichai ham, tile jou thu kisei, atahsan phat a chu, ipi lhagao ve nave lam, kichat setna lhagao vel chu. Bible a lhamonsah lhagao theng ati chu, hallelujah. Hansanna lhagao, Second Timothy bung 1 chang 7 na, hansanna lhagao. Chule Pathen in asei tampen hi, kichai uvin ati chu, atam jeh uvin, abol thei jeh uvin, ahao jeh uvin, amanchah ho ven lang kichai hih in ati chu la. Deuteronomy asei lou. Chua jong kei jong kicha sasa kicha lou kai. Ajeh chu Pathen in kichai hih in ati phat a kakichat teitei le asei ngai lou kai chu la. Pakai kakichat le va kakichat lou le. Ta kapan hi chu. Hijeh chun gamgi phai a katao pet tauva, fight ding am phat na, tila kiding a taona kimang hi chu. Fight ding am phat a Pakai, thanoi a kiding hi chu. Ka umchan chu oipi chin nei lhing ana mu a. Atho chu kei jong kanuijat e. Ajeh chu, i kichat phat na, i umchan chu, en kimu lou chu, min amu e chu. Jong chu hangsan tah gamgi phai a, pan lang kia, o Pakai, ta kitou sa, sa, pa, pang, pa, pang, ta kimu. Kataona chu kahai lou, ahivang a ka umchan chu kakhel ahi chu. Kicha chu, kicha chu, Pathen in kicha hih in ati chu. Hansanna khat in pe chu na. Ale meipum ginna mun a chu hung kitao phat na chu, meipum gin louna tao kiti chu abai abai ta chu. Ne thei a kasei chu. Nangho loi ne WhatsApp a navet mai mai jong khu, iti kisei dan nati u jai chu. Nahisap a, na imagination a, nakichat nalai u chu. Ijam tu Guwahati lang hin phakit ta lala. Manipuri bosi hung kon le ipi ti di baha. Baha nga na, nakilhep na ka thilha nalhep u, nahon nakithopi kit u le. Ilung neo lai chu. Kicha hih u. Hijeh chun kasei chu. Support mi na kadindoh a. Kichatna dinga message hung hi Pathen a kon ahipoi. Pathen in mi akimuto seh le introduction chu ipi ham itile kicha hih in. Miriam kicha hih. Joshua hatna lang hangin kicha hih. Fear not, kicha hih in ti ahin. Kichatna dinga thu kisei Pathen a kon ahipoi. Hijeh chun ken thisan lon nge hi dem. Kagao chan lou vangin kahe, kikaptona mana thisan a do le bong noi lung dam kati chu kalung. Lo. Kikaptona mana iti bong noi lung dam. Ani pali la umlou, bong lam lou va chu. Thisan lon di chu la. Hichu Pathen a gao chang hijongle, kamit kasin le kahet chu, kikaptona thisan lon teitei de he ti chu kati. Mi athi amang um de he, kiti le hinge, hichu kikaptona mana kithi lou le. Thokang pe hilou chu meichang hi kha chu kithi lou le. Hijeh hi inam sung uva hi, jou le nal a kilhepna. Pathen pelou kiti ho, hijeh Pathen in kapeh nahi neipe ti chu. Hijeh tuna chaina kei sei chu, Pathen pe dinga ipeh hin kipeu te kati chu. Hallelujah. Amen. Pathen a kahe, tiu sin khut dong u te, Pathen a kahe. Pathen asei chu, kei a ho chu, kei a kipen ti chu. Hijeh chu Caesar le Christa chunga sei chu la. Kaidong khat koma chu, pi sei. Caesar lengpa kapeh dia, Pakai nang kapeh dem tile. Caesar a chu Caesar peuvin, Pakai chu Pakai peuvin ti chu. Aumdan chu Pakai a ho chu Pakai kipeuvin, Satan a ho chu Satan kipeuvin. Amen. Tuna ho, tahsan jal a Pathen chate ho chu Pathen a kipeh lou koi kipe ding. Hichu worship kiti chu lifestyle ahi. Bazar hihen lang, hoilai hihen lang, inehna, idonpen hijongle Pathen thangvah in umin. Ahi, ama katoh khompi ho kavet nai le. Pathen hou vang chu, kol hoi nasa kasah chu. Jingkah la thodoh la kot tai mon te mit sing un tin Pathen te kihou un tin. Kon khat chu vet nai le, mitlhi va tut tut jing, akampau lou chu. Pathen kho seisah chu, Kuki ho ahile, Pathen ngah man lou chu, sapa da da da, wa Pakai, pa, bang i khat di to, chair i khat di to. Emotional prayer chu ho ahi. Meichang a ginai le mitlhi doh jing. Meichang a thim ai le, ha Pakai. Kisei sei le, kasei ko gam de hichan hin chai u te. Hichun Pathen, hitabanga Pathen hou chu Pathen hou le hin, Pathen hol thei, Pathen hou te, Pathen mansah thei, Pathen hou te, chu teng le. I Pathen hou hi very effective worshipper hina ding uvin Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tahen. Taona chomcha nei kate. Kakipah e Pakai, tujingkah phat chomcha sharing te ho neikhom thei a neikoi in min kathangvah, loupina pachatna nang kapen e. Kahinkho uva nangman nahol hi Pathen hou maimai nahol ahipoi, nangman hou tahbeh nahol ahi. Lhagao le thutah nangma hou ho nahol ahi. Athuseina nangma hou ahina podoh, alasahna nangma hou ahina podoh, anatohna office a nangma hou ahina podoh. Chuteng le bazar kaina jenga mi toh kihouna, non-Christian toh, non-Christian toh kihouna jong nangma hou ahina podoh thei hitabang. Pakai, vannoi leiset a muthim lah a mei neocha khat ahung vah le mi jousen amu banga, muthim lah a kilang doh thei le mi kilang jat thei a Pakai Pathen hinkho kaman diu hi nangman nadei ahin, hichun tunin nangma kahou dan neisuhdih peh uvin lang, hou tahbeh, hou dihtah kahiuva Pathen, kasung uva nangma lunglhaina mite kahiuva, nangma lung deilam tah chonte, khosate, neh le donte, sei le bolte, tongte, neisoh ding uvin, neithahsem kit ding uva, thangvah puma ka Pakai Jesu mina katao uhi. Amen.